أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali diberikan Allah nikmat yang banyak dan luar biasa, sehingga mana pada kesempatan ini kita kembali dapat berhadir di tempat ini, di majelis ini. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita zahir batin, dosa daripada kedua orang tua kita, dosa daripada guru-guru kita, jiran tetangga kita. Semoga pula Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa beri kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan kita berada selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain. Amin, Allahumma amin. Pasal ke-17, adab-adab berkorban. Korban ialah menyembelih binatang seperti kerbau, kambing atau sapi atau unta dengan niat taqarrub, yakni berhampir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ibadah yang khusus dikerjakan di hari raya Idul Adha atau hari raya kurban. Ada khusus inggih, yaitu adalah ngarannya berkorban. Nah, selain daripada hari raya dan hari tasyrik kena 11, 12, 13 itu kadada dianjurkan berkorban. Misalnya bulan Maulid berkorban kadada, yakah Rajab hendak berkorban kadada. Nah, jadi ini korban dikhususkan, disyariatkan di waktu tertentu, yaitu Idul Adha dan tasyriknya 11, 12, 13. Nah, macam itu. Kemudian bahwasanya hukum berkorban ini adalah syariatnya, yaitu dari Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, ya kah? Nah, makanya Nabi Ibrahim itu bagalar abahnya agama. Inggih, kenapa digalari abahnya agama? Karena banyak syariat kita itu mulai Nabi Ibrahim sudah digawe. Nah, inggih, nang dalam Al-Qur'an nih, inggih nang syariat Nabi kita Muhammad nih, itu sudah mulai Nabi Ibrahim sudah digawe banyak. Inggih, seperti napa? Ya kurban. Seperti napa lagi? Ya khitan, besunat, besupit, ya kah? Nah, itu termasuk daripada syariat Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jadi mulai Nabi Ibrahim masalah kurban. Nah, bahkan sejarahnya rancak sudah kita dengar, ya kah? Inggih, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ujian yang luar biasa kepada Nabi Allah Ibrahim. Cuma semakin besar ujian tersebut, kita paham bahwasanya semakin tinggi derajat seseorang. Jadi benar-benar ujiannya Nabi Ibrahim, memang Nabi Ibrahim bahkan bergelar Khalilullah, kekasihnya Allah juga. Ya kah? Inggih, kenapa? Karena kada gampangan Nabi Ibrahim diuji untuk menyembelih anaknya seorang, nang bangaran Nabi Allah Ismail. Inggih, jangan jakanya banyak anak.
Ya kah inggih ini mana lambat dapatnya, inggih berapa puluhan tahun lah, inggih bahkan ratusan tahun kah sejarah itu hanya dapat Nabi Ismail. Ya kah makanya Ismail itu ada dua kata-kata, Isma satu, Ail satu, artinya apa garang? Ismail itu artinya dengarkanlah permintaanku, artinya. Nah, dengarani Ismail. Nah, jadi tuhuk Nabi Ibrahim itu minta lawan Tuhan, ya ka inggih lawas hanya dikabulkan. Itu Nabi itu. Pelajaran lawan kita juga, kita yang melambat dikabulkan Tuhan, kada usah mengaluh dulu. Nabi aja lambat dikabulkan, seorang kada nabi, seorang kada wali, sembahyang balang kambingan juga. Ya kah hendak cepat dikabulkan, aya berasa-rasa dah. Kita minta lawan Tuhan belum kabul aja, terusnya minta. Inggih Tuhan mendengar aja. Ya lah inggih Tuhan masih aja permintaan kita, cuma mengabulkannya tasarah sidin. Ya kah inggih bahkan nabinya Nabi Ibrahim pun lambat dikabulkannya Nabi itu, kita pang kada nabi aja, yang penting kita minta lawan Tuhan. Kabul cepat. Alhamdulillah. Inggih. Seandainya tayala inggih Tuhan kan macam-macam gawiannya nih, nang kadang-kadang kita kada paham. Inggih dikabulkan Tuhan di dunia, paham aja kita sudah. Cuma kadang-kadang ada nang kada dikabulkan Tuhan di dunia, cuma di akhirat disimpan akan Tuhan. Nah tuh kadang kada paham kita tak. Inggih kenapa kada singkabulan sama lawan kawan minta amalan. Inggih sama waktunya sama bacaannya, kawan kabul udah sugih dah kawan, seorang kada sugih lagi, apa salahnya? Misal inggih kada apa-apa, mungkin barangkali disimpan akan Tuhan sangat di akhirat sugih kena. Bisa ya kan? Atau lagi apa gawian Tuhan itu demikian, apa nang kita minta dialih Tuhan nang lebih baik daripada nang kita minta. Kita minta berduit diberi Tuhan sihat, mana baiknya sihat Tuhan berduit. Ya kah? Inggih biar berduit amun sara bapak mantang, bayi bapak saja dokter, inggih daging kada boleh, ayam kada boleh, inggih hintalo kada boleh, iwak kada boleh. Bapak napa nasi putih aja. Hah? Ya kah itu duit nang banyaknya sagan apa kan kayak itu ini kada diberi Tuhan misalnya hendak duit bang, hendak banyak berduit bang, cuma diberi Tuhan sehat iwak apa jar inggih anu sarwan inggih daging makan inggih alah inggih napa ayam makan bapak apa nang kada mau makan tulangnya semacamnya ya bujur tulang kada mau makannya alah artinya nyaman hidup. Nah itulah inggih berarti kan kada apa-apa Tuhan memberi kada sesuai yang kita minta, cuma lebih baik dari yang kita minta. Nah itu kita harus paham macam itu lah inggih apapun. Nah itu contoh aja apapun yang kita minta nih inggih Tuhan itu mendengar nang ud'uni astajib lakum, kita yakin Tuhan mengabulkan, cuma tadi dengan caranya ya kah? Ya, cara Tuhan itu beda lawan kita makhluk beda. Ya kah inggih Tuhan namanya sayang, kadang diberinya terus kada, malahan banyak diujinya kan beda kaleh. Jadi kita harus paham. Nah inggih. Nah Nabiullah Ibrahim kembali. Nabiullah Ibrahim yang kalau inggih diuji. Nah apa tadi ujiannya? Menyembelih anak ya kah inggih Ismail alaihissalam. Ya Nabi Ibrahim, wahai Nabi Allah, anakku sayang Nabi Ismail, aku diperintah Tuhan menyembelih ikam, kayak apa nih? Nah yalah, ya Nabi Ismail lamun itu perintah Tuhan laksanakan bah. Oh, luar biasa lah ujiannya. Karena Nabi Ibrahim itu luar biasa pemurah. Pemberian luar biasa, inggih luar biasa. Ya, ada riwayat sampai Nabi Ibrahim berucap, inggih jangankan harta, jangankan makanan, anak pun ku korbankan. Lah itu kan saking pemurahnya nih. Nah, ya kah inggih jar Tuhan, ayo diuji kayak mana anak tadi. Nah, yalah inggih. Kalau pang misalnya bah kada Tuhan yang itu kada jadi, kada tetap dikorbankan. Nah lah. Ada lagi satu riwayat. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika disuruh Tuhan mengorbankan anaknya yang sangat disayang. Kenapa garang? Karena Tuhan menguji seseorang itu dengan apa yang paling disayang. Jadi maksudnya apa? Bila mana nih kita umum ada sesuatu yang paling kita sayangi, yang paling kita cintai, yang kadang-kadang bisa menyamakan sayang kita lawan Tuhan.
kadang-kadang bisa menyamakan cinta kita lawan Tuhan. Inggih nang kita cintai tadi sama sayangnya menyamakan. Nah makanya di kitab itu Tuhan itu bahasa kitanya Tuhan itu panimburuan. Itu bahasa kita artinya napa garang Tuhan itu panimburuan artinya kada mau diduai, indah diduai. Kalau inya yang dicintai, inya tepang dicintai benar. Kalau inya yang disayangi, inya tepang disayangi benar. Nang lain itu lebih rendah daripada inya harus. Nah, amun disamakan, iya, tadi diberi Tuhan ujian. Nah, ini kan Nabi Ibrahim itu sayang benar dengan Ismail, sayang benar. Ini cinta benar. Nah, lalu ujiannya di situ. Sama lawan Nabi Allah Yakub. Inggih lawan Nabiullah Yusuf. Nah kan Yakub itu sayang benar Yusuf. Bungas benar, bagus benar, kelakuan baik benar rupa. Inggih sayang benar, inggih bahkan lebih daripada saudara-saudaranya. Nah karena Nabiullah Yakub sayang benar lawan Yusuf, kayak apa diberi Tuhan ujian. Yo Yusuf jadi diberi Tuhan ujian. Nah jadi kita ini kalau masalah lawan makhluk aja sayang aja, cuma jangan sampai menyamakan lawan Tuhan apalagi melebihi Tuhan. Inggih misalnya kita sayang lawan keluarga, sayang aja, cuma jangan sampai nang melebihi Tuhan lah. Inggih jangan sampai melebihi Nabi Muhammad, nah macam itu lah. Inggih Nangjar Nabi napa tiada beriman, tiada sempurna iman seseorang kecuali bahwasanya mencintai aku melebihi daripada kuitannya, melebihi daripada anaknya, melebihi daripada hartanya, melebihi daripada manusia sekaliannya. Nangjar Nabi kan gitu Allah. Nah inggih jadi napa sama aja lawan Tuhan, lawan Rasulullah jangan disamakan apalagi dilebihkan nang lain pada Nabi tadi. Kenapa garang? Karena Tuhan memberi ujian di situ kayaknya. Nah ya kah? Jadi hati-hati ya karena Nabiullah Yakub sayang benar Yusuf. Kenapa ujiannya? Yusuf nang dihilangkan. Nah yalah inggih sampai tabu-tabuta akan Nabi Yakub apa ngarannya kerancakan menangis. Ya kah buta si dia kerancakan menangis. Nah ini menangis apa kehilangan Yusuf? Kenapa tergarang? Karena cinta benar ditagur Tuhan. Nah kita kayak itu juga hati-hati lah. Ya tadi keluarga cinta ya aja, cuma jangan sampai nang mengalahkan lawan Allah Taala, jangan mengalahkan lawan Rasulullah, mengalahkan menyamakan pun jangan. Ya kah jaka bahas kita aja bakal keluarga kita rame, bakal keluarga jangan ketinggalan kewajiban. Aja kita akan keluarga mencari nafkah, jangan mencari nang haram. Kan kayak itu. Kalau sampai kita mencari nafkah itu mengalahkan hukum Tuhan ngarannya. Han macam itu kita diajab Tuhan kayaknya tak. Hakun kayaknya hartanya diambil Tuhan kayaknya tak. Nah, inggih itu bahayanya lah. Nah, inggih. Jadi kembali itu satu riwayah adalah kenapa Tuhan memberikan ujian lawan Nabiullah Ibrahim, Nabi Ismail disuruh disembelih, dikorbankan karena Nabiullah Ibrahim sayang benar lawan Nabiullah Ismail. Nah, labar diuji Tuhan di situ. Nah, kita kayak itu juga jadi hati-hati. Kita sayang aja. Cuma sayang kita kada melebihi lawan Allah Taala. Cinta juga inggih harta kah, keluarga kah, siapakah. Cuma jangan melebihi daripada Rasulullah. Nah, macam itu. Nah lalu disyariatakanlah apa inggih korban tadi ketika Nabiullah Ismail apa diperintah Nabiullah Ibrahim diperintah untuk menyembelih anaknya Nabiullah Ismail. Nah cuma Tuhan memberikan ujian inggih karena ujian tuh ngaran ujian tuh kada sampai kaputing ngalih, kada sampai kaputing sakit inggih kena parak sudah tuntung, bahkan di pertengahan ujian tuh dibalik Tuhan kayaknya asalnya kada nyaman jadi nyaman. Nah kan Nabiullah Ibrahim ketika hendak menyembelih hanya inggih ketika pedang sudah di leher Nabi Ismail. Nah satu riwayah tinggal menarik atau menyurung aja lagi, kada nang dikumpangnya kada ya kan, dikumpangnya lawas lagi ini tinggal sudah dianak di pinggul tinggal menyurung atau menarik lagi lebar. Cuma di ketika itu Tuhan apa melepaskan ujiannya, jadi kada kaputing ujiannya. Itu dah kita nih kayak itu diuji Tuhan di dunia sampai kaputing lah kada. Inggih ya Allah, inggih insyaallah ada kan lapas ujiannya habis saja. Nah, ujian apakah itu itulah. Nah, apakah? Inggih paling kada karena di akhirat napih enak, karena di akhirat tuh kada ada lagi ujian. Ya kah menjadi dunia, kita nih hidup di dunia jangan apa bahasa kitanya jangan berangan-angan lapas dari ujian, jangan berangan-angan kada ada masalah kada kawan. Pasti ada masalah, pasti ada ujian, pasti ada yang kada nyaman, seapapun hidup saraba ada.
inggih sarba cukup, awak sihat dan sebagainya, pangkat tinggi, adalah nang maulah kada nyaman hati banyak. Nang bepangkat anak buah kada maulah nyaman. Nang awak sihat salahnya napa keluarga maulah kada nyaman. Iya kah inggih nang berduit salahnya awak garingan. Ada aja nang kada nyamannya, pokoknya ada terus. Apakah macam itu? Kenapa jadi ada terus? Karena kita hidup di dunia. Saya sama dengannya dunia ini ngaranya darul bala, daru tempatnya ujian. Bapak enggak ya Bapak bila ampihnya di akhirat kena ampih aja. Salawas-salawas kita di dunia, salawas-salawas kita di dunia ya kalau inggih paling 60 jin syukur, syukuram. Ingin 60 tahun syukur benar biar sudah mendapat 60 kami nang balum ni kada tahu lagi nah sampai kah kada kah. Ya kah harapan pian, ya kah ingin pian sampai sudah 60. Kami belum. Nah, harap pian berarti marasanya 60. Kami kada tahu lagi. Ya kan saya itu panglawasnya ambah itu bang napa kalinya karasaan nah. Matian, ujuran matian nak. Kada nang petinggiannya matian beratan nang hadir nih kana. Ya kah coba bila-bilanya kah ya. Nah inggih pasti sudah. Nah harap selama itu di dunia itu aja nang kita dapat uji ambahnya bang ampih ba uji. Nah itu dulu seandainya nih kita diuji Tuhan itu cuma di dunia. Nah inggih. Nah jadi kembali ujian itu kan sampai kaputing. Alah inggih kayak kita juga. Paling ujian tuh amun sakulah tuh paling seminggu, paling setengah bulan. Ya kan macam itu karena nyamannya lagi naik sakulah, lulus sakulah kan nyaman itu. Nah kayak itu juga kita lah inggih diuji Tuhan aja sabar aja. Nyaman yang sabar ya mudah nih sabar. Lah inggih supaya kita mengingatkan nih. Nah inggih karena barataan kita ini pasti ada ujian, cuma lain-lain. Beda-beda. Nah, ya kah inggih beda kelasnya. Nah kayak buan kita ini paling batukan ujiannya. Ya kan nah, ya istilahnya tah artinya ringan-ringan aja. Amnya orang yang kelas berat tuh ujiannya berat juga ya kah. Nah kembali jadi apa ketika itu apa diganti oleh Allah Taala Nabi Ismail dengan seekor domba ya kah inggih. Nah di situ ada riwayah ya. Nah periwayahnya pada ketika penyembelihan tersebut malaikat Jibril pimpinan malaikat disuruh oleh Allah wahai Jibril. Di mana Jibril ketika itu? Jibril di langit nang ke-7. Bandak nih di atas nih. Tinggi jauh kan langit jauh ngarian sampai nang ke-7 tuh diperintah oleh Allah wahai Jibril. Ya Allah Taala itu nah gantiakan Ismail anak Ibrahim tah lawan seekor domba. Lah inggih. Jadi jar najar Jibril ulun nang bahasa kitanya marasa apa? Marasa parak kada sanggup pengarangnya bahasa kitanya parak kada sanggup inggi itu ada beberapa kejadian. Satu ketika diperintah Tuhan mengganti Ismail lawan domba parak kada sanggup aku. Kenapa garang? Karena jauh benar aku andakannya. Sedangkan Nabi Ibrahim sudah berandak parang di pinggulu sadi manyurung jaraknya berapa detik ada lagi jarak Allah Taala. Oh is Jibril gantiakan. Oh mah Jibril nih bilang jaka ibarat buka tuh bilang kalau ingat lagi. Cumanya Jibril lah ingin makhluk Tuhan yang harap dia nih cuma Jibril parak kada sanggup setelah parak kada sanggup. Kenapa jaraknya jakanya Jibril karena ikam ganti akan kain lapas waktu itu nyaman sedikit siap-siap Jibril sudah ya kak ini jaka bahasa kitanya menangkap dombanya dulu di mana kah ya kan cuma makhluk Tuhan yang hebat juga Pak inggih sanggup Jibril cuma parak kada sanggup jaka bahasa kitanya tah inggih satu aja Jibril. Kemudian yang kedua Jibril itu kada sanggup menerima perintahnya Allah. Napa ketika Nabiullah Yusuf dilemparkan ke dalam lubang sumur nang karing. Jangan nyoba banyu kada apa nang karing. Ya kah inggih artinya pas patah-patah paling kada bisa mati. Inggih nah ketika dilempar oleh saudara-saudaranya ke sumur, Allah Taala wa Jibril sambut. Ummah berapa detik ada? Inggih Umma aja kayak bahasa kita Jibril ini bukahnya ya Allah inggih menyambut Yusuf nih supaya jangan apa-apa. Satu. Nah, pada ketika apalagi ketika Rasulullah nang diganggu dilimpari oleh penduduk apa itu inggih nang ketika Nabi berdakwah nih ya kah inggih sekalinya apa Taif. Nah penduduk Taif ya kah nah inggih penduduk Taif inggih pada ketika itu sahanya dilimpari bukan diterima malahan dilimpari lawan batu berdarah Nabi ya inggih apa ngani awak Nabi hendak titik darahnya nih kata nah jar Allah Taala Jibril sambut darah Nabi ya kah nah itu di antara Jibril lah itu riwayah
aja kembalilah itulah syariat tadi yang sampai wah ini dikerjakan ya kan yang disyariatkan adalah korban tadi itu mulai Nabiullah Ibrahim kejadiannya lawan anaknya beliau Nabiullah Ismail alaihissalam. Nah kemudian lagi berkorban itu ini adalah amalan yang paling afdal di hari raya kurban. Nah cuma lah. Jadi amalan nih tinggi nang paling afdal nang paling banyak pahalanya di hari raya kurban apa? Berkurban. Itu paling bagus sudah. Tinggi duitnya ada, maksudnya nggak salah duitnya ada. Karena kurban ini kayak akikah sekali aja. Kurban itu tiap tahun boleh. Karena hukum asalnya sunat, hukum asal sunat lah. Nah, karena kalau nazar dan sebagainya jadi wajib. Nah, jadi hukum asal sunat. Jadi tiap tahun boleh. Ini kalau bang misalnya tuh aku sudah hajar, ini cuma duit banyak aja kada batakaran. Apa amalan niamnya anak hari kurban niam? Aja amalan berkurban. Tiap tahun enggak? Ya kah? Ini kenapa kadang? Karena kurban itu adalah amalan yang paling afdal di hari raya kurban. Nah, ini. Aja sekadar kita menambah berniat barang di hati kita nih. Mudah-mudahan kalau berkorban ya oleh hatinya kita nih yang kita tahun pabila ya kalau niatnya ada tah. Nah kenapa? Karena besar ada beberapa kelebihan yang diberikan Allah ujar Nabi. Nah di antaranya hadis Nabi azimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum atau kama qala Rasulullah. Ujar Nabi bagusakan hewan korban kamu karena sesungguhnya inya karena menjadi tunggangan kita di titian siratal mustaqim. Nah, cerita. Nah, jadi karena hewan korban kita itu menjadi kendaraan kita nyaman makan kendaraan orang padanya berjalan seorang makan kendaraan mana nyamannya berjalan makan kendaraan mun macet yang bawa kendaraan nyaman berjalan jalan kan kada macet. Inggihnya anu aja daman aja ya lampang aja nyaman bakan kendaraan ya kah inggih di sana kada ada kendaraannya nang kaya inggih nang Inmek PCE kada ada suka tabakai ya kah inggih kendaraannya kada ada. Nah kendaraannya itu hewan nang pernah kita kurbanakan macam itu. Inggih macam apa aja nyariin batujuh bayi aku lihat aja lah sapinya paling berdua tapar anak sudah dia mana aku lamak misalnya ya kan. Nah inggih itu kekuasaan Tuhan lah inggih imma karena diganalkan Tuhan sapinya wah imma saya ikut seorang kayak itu juga terserah Tuhan ya Tuhan sugih aja tuh kalinya pamalar kayak kita bang ya kan. Nah inggih jadi bisa aja. Nah jadi satu hewan korban kita jadi kendaraan kita nyamannya bahkan kendaraan orang pada badannya lapah biar sampai juga ke surga coba jalan seorang bahkan kendaraan mana nyamannya ya kan. Nah inggih nang jelas dulu tada hulu kira-kira aja bang tada hulu ya bang bahkan kendaraan coba biarlah inggih mulai sini nak ke pasar bahkan kendaraan udah jalan inggih kawan babulik sudah ke rumah seorang hanya ampahannya kan ya kah inggih jadi nyata dulu karena bahkan kendaraan kada lapah lawan tercapat insyaallah. Nah itu jadi kita berniat ya di hati ini berniat aja kulir wah aku juga kada kawan kayak ini tanpa makan haji kali jadi hitungannya kada hendak berniat ya di hati ini kada bayar juga berniat. Mudahan ya Allah ya ulun nih ingin karena arisan kah mudahan kau menabung kah mudahan nih pahuman pina bagus tahun ini amin. Nah bisa ya kah ingin mudahan kawa ya kah kan berniat dulu ingin berniatnya kita niatakan biar apa aja insyaallah tertulus aja asal diniatakan ingin nang kadada tatarayang kamu diniatakan ada aja insyaallah berarti kan Tuhan tuh memandang hati kita nih ada jatuh ada niat di hatinya nah kutulung aja Tuhan. Nah, yang penting niatakan aja dulu. Insyaallah kau aja ya. Ada gitu kadang-kadang baniatin kulir, beribadah umajan malam beribadah kau juga kau pangguring nang kainahan baniat aja kulir. Inggih jeung baniat mudahan kaina misalnya kawa beribadah malam nah, mudah-mudahan inggih. Mudahan kawa puasa sunat kayak orang juga nah. Ya ka ingin nang pangulir nang kada tahan di lapar nih mudahan baniat ya dulu. Yang kita memandang orang bagusnya orang beramalan. Inggih mendengar kisah orang saleh, mendengar kisah orang wali beramal beribadah macam itu di hati itu mudahan kawa juga. Barang di hati dah lah. Nah ya kan? Nah ini Tuhan mendengar. Kenapa? Karena Tuhan tuh mandangnya hati. Nih hati jadi kita ini bagaru mau menjadi hati. Gimana bagus? Mun kada bagus kedengaran Tuhan juga. Ya kan? Nang kada bagus kedengaran Tuhan juga. Ya kan? Nang bagus-bagus nih apa-apa niatakan ya. Jadi satu pertama tadi kembali bahwasanya orang-orang nang
inggih napa mengerjakan korban tadi insyaallah ini diberi Tuhan kendaraan kana di dalam di hari kiamat kana. Nah kemudian apalagi di antara kelebihannya tiap-tiap titis darahnya itu napa enak menjadi keampunan baginya. Nah darah korban tadi ya kah inggih. Makanya ada yang kita belajar lah dari kan menyembelih nih amunnya kawa jangan pas rahat keluar napasnya hanya digayat lah ini jangan hal menarik dah. Kalau menarik itu jangan apa darahnya kurang banyak ini tahan sudah. Nah jadi yang menyangka rahat keluar. Nah inggih jadi kita ngalihin ngaran ini ya jadi kenapa ngarannya ya dibelajar bang nyala inggih dipusut-pusut itu kan katanya hingga ketahuannya nah waktu keluar hanya ditatak. Nah itu supaya napa darahnya banyak. Nah kenapa darahnya banyak inggih di antara kelebihan di sini dahulu napa tiap-tiap titis darahnya itu jadi keampunan bagi nang bakorban. Kemudian kalau kepentingan nah pengaruhnya sapinya lakas mati. Ini lakas mati. Darahnya banyak lakas mati. Nah kemudian apa lagi di antara kelebihannya apa menjadi dinding dari api neraka. Ya kah dari dinding dari api neraka. Inggih kan karena itu luar biasa kita berkorban itu artinya harta lah dan sebagainya. Berarti itu masuk di antara amalan dasar bagus benar tadi. Ya kah inggih pamalar kada ada lagi hilang sudah. Kemudian bersedekah pulang kan dibariakan. Ya kah walaupun kayaknya akan datang kalau korbannya nang sunat tadi boleh aja makan. Nah lah ini cuma kan kebanyakannya dibariakan kaleh. Nah berarti kan pamurah luar biasa. Mana korban harta, mana pamurah pulang. Ya kah? Nah ini pantas saja menjadi dinding daripada api neraka. Nah kemudian apalagi tiap-tiap bulunya bernilai kebaikan. Mak bulu sapi itu bian atau bulu kambing kan ada kehitungan bian. Inggih jakanya kambing janggutnya aja mungkin lah kalau dihitung bagaimana. Ya ini saikungan. Nah ya kak inggih kada kehitungan. Mah banyak kelebihannya lah. Mudahan kita kalau korban ya lah. Amin. Ya lah inggih. Bila-bila kata nu bade rezeki bila-bila. Salah Tuhan ya kan penting baniat lah. Nah sudahlah itu di antara masalah korban tadi. Nah kembali korban ialah menyembelih binatang seperti kerbau, ya inggih kambing, kerbau itu apa? Ya kerbau lah, hadangan lah, hadangan, nah inggih, cucuban hadangan lah, korban lah, inggih, jangan di Pulau Banyu yang ala di Nagara itu ya lah hadangan lah kalau orang lah. Nah inggih kambing, sapi atau unta. Nah dengan niat takarrub yakni berhampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah maka seekor kambing umur 2 tahun untuk satu orang. Kambing bolehlah boleh cuma seekor aja niatnya tah. Nah Pulan bin Sipulan saja seekor aja. Nah ini kambing umur 2 tahun. Dan seekor sapi kerbau umur 2 tahun atau unta umur 5 tahun untuk 7 orang. 7 orang niatakan ini ya kah? Nah inggih. Hukum korban kita baca. Hukum korban di sini ada 3. Inggih. Yang pertama korban itu wajib seperti dam korban haji atau korban nazar. Inggih. Nah jadi 2 macam aja korban itu bisa wajib. Pertama inggih bayar dam orang haji. Kemudian lawan orang yang bernazar. Nah jadi itu aja. Jadi hukum asalnya sunat. Nah cuma karena bisa jadi wajib bayar dam orang berhaji. Apakah kesalahan ya Allah atau menyempurnakan apakah misalnya. Kemudian apalagi kurban bernazar aku inggih misalnya payu tanah aku hendak berkurban misalnya. Maka itu jadi wajib. Nah inggih. Karena ada akan datang inggihlah kenapa wajib sunat itu dilainakan. Nah inggih. Yang kedua, kurban sunat seperti pada hari raya kurban atau hari-hari tasyrik yang diniatkan. Tasyrik yang 11, 12, 13-nya boleh pianlah. Kalau pang misalnya pas hari raya kurban tuh 10 udah sapinya, oh itu isuk-isuk aja pulang. Ya kah kada kagawian apabila makannya orang mengayat itu ha. Ya kah sadang-sadang aja dulu misalnya isuk pulang. Inggih saikung 2 ikung masih banyak isuknya pulang ya walaupun ya kurang rame pang jadinya ya lah ini kurang rame itu artinya apa cuma kebanyakan udah nah jadi boleh aja maksudnya itu boleh lah nah boleh hari tasyrik yang diniatkan akan sunatnya atau seperti akikah nah inggih sama aja nah inggih jadi sunat tadi hukumnya.
Nah, kita baca dulu. Yang ketiga korban. Bisa jadi jadi haram karena niat untuk orang gaib. Nah, inggih jin atau lainnya dari selain Allah Subhanahu wa taala. Karena ada kita kata-katanya dikalah kita ini ngaran banyak budaya lah, banyak adat istiadat. Amunnya kada Islam ya ka inggih itu kada jadi masalahnya, tersalahnya kada ada hukum baginya ya lah. Nang Islam yang umpatan dia mengorbankan apa-apa ya ka inggih sagan laut lah, sagan gunung lah. Nah ya ka, nah itu apa hukumnya? Haram bisa. Nah ya ka inggih itu haram bisa hukumnya ya lah. Inggih kalaunya sama kalau nang walaupun sedikit juga lah. Ya Allah inggih apakah nang umpatan lainnya kada orang Islam itu kan jadi masalah. Kada orang Islam pun maaf Hindu Buddha terserahnya, tapi nang sakindayan di lautan ada apa? Ya ka ini kita Islam. Nah jangan umpatan. Ya ka inggih jangan umpatan lah inggih. Kenapa garang itu bisa jadi apabila nang hewan tadi bisa jadi haram. Nah ya lah inggih. Kalau nyana sesuatu nang bermanfaat makanan sebagainya mubazir ngarannya. Ya kan? Nah inggih. Cumalah kembali ngaran adat lah inggih. Sebenarnya adat itu kalaunya bagus baik itu jadi hukum. Artinya apa? Gawi. Nang al-adatu muhkamatun. Adat kebiasaan itu bisa dijadikan hukum digawi aja kalau bagus sesuai. Ya kan? Nah ini kan banyak aja kita bandak apa wadai bahaulan itu adat ada hukumnya. Cuman apa bolehlah bagus. Ya kan ini nyaman kan membarakat beliknya. Hayalah ini kan bagus nih. Bandak kain kuning di kuburan adalah hadisnya kan ada. Cuma bagus lah ada tuh bagus saja. Tanda itu mulia orang itu. Padahal kan ada manfaatnya. Yalah lain kambang kan ada manfaatnya ya lah. Nah ini. Cuma tadi bolehlah digawi, boleh aja. Nah ini kan haram ada karena apa? Karena kada menyalahi syariat kada. Nah, kan adat juga nih. Nah, cuma kadang-kadang ada adat mun kada digawi bisa menyangsara mangai pangantin kalau punya bina kada di kupi-kupi bisa hamuk pangantin. Kenapa? Nah, adat itu jadi kada kawa kada karena kita yakini barataan. Jakanya seikung aja meyakini nang lainnya kada, insyaallah kan terjadi. Insyaallah kan terjadi. Cuma ini napa barataan meyakini lalu terjadi. Nah, itu Pak. Ini keyakinan di hati ini nang ujar Nabi biarpun batu kerikil biasa aja namun diyakini bermanfaat. Amunnya diyakini. Jadi mainnya keyakinan kita nih Pak. Nah lalu adat kita nang kadang-kadang kawak ada tuh inggih amunnya ada jar Kastila di muka rumah di halaman di mana inggih anu jaran itu keyakinan kita lalu bujuran jadinya padahal kada ada hukumnya. Jangan jadi yakini barataan dah. Cumanya karena meyakini kita yakin juga percaya juga lalu bujuran jadinya bapak kayak apa? Iya kada kawa kada digawi. Nah ya kah? Nah ini jadi nang kadam bari mudarat lah kita jangan digawi kita ajalah. Ini adat deh nang kadam memberi mudarat jangan digawi. Ya, namun yang memberi mudarat tadi kayak pengantin tadi jangan mengalihkan ini. Ya kah aja gawi. Ya kah nggih panjang mengalihkan. Nah kan ada mudaratnya nih. Adat ada. Nah kembali. Nah jadi yang punya bisa jadi haram, bisa jadi hukum kurban satu sunat, yang kedua yang pertama wajib, yang kedua sunat, yang ketiga haram. Nah catatan sedikit. Karena hukum asal kita kurban itu adalah hukumnya sunat. Nah, jadi bila mana kita itu di kitab Sabila itu ya keterangannya. Napa? Bila mana kita itu hendak manggawi kurban itu hendaknya mulai manukarnya, mulai mencari sapinya tambahi kurban sunat. Nah, tambahi sunatnya. Ya kah? Inggih, jar orang hendak mana hendak mencari sapi kurban tambahi sunatnya. Hendak ke mana? Hendak mencari sapi kurban sunat. Lah, inggih ditambahi sunatnya pian. Inggih nukar apa? Nukar sapi kurban sunat. Nah, karena akad-akadnya tuh enak kutukar lah inggih sapi inggih agan kurban sunat kok. Nah, kan kayak itu kayak itu harus kayak itu. Nah inggih sampai kena menyumbalihnya. Nah, ya kayak nang bawakilnya tah karena misalnya sembelih seorang kada jadi masalah. Iyalah nyewani amun kada wani jadi di apa diwakilakan ya lah. Basambat pulang inggih pian ulun wakilakan namanya menyembelih hewan kurban sunat kami berupa seekor sapi. Basambat pulang sunatnya. Nah nya eta.
Jadi tambahi sunat. Amun kada dibuat sunat bang, kaina jatuh ka wajib. Nah, kayak itu. Nah, makanya kita ya paling kada batakon, kada tahu ya kayak apa caranya. Kayak itu ya. Jadi mulai mencari sapi, mulai akadnya, ya tambahi sunatnya. Inggih, selagi akan datang. Inggih, karena bila mana wajib korban sunatnya, korban tadi wajib hukumnya karena ada dibuat sunat waktu manukar, waktu akadnya, waktu menyembelihnya, lalu gugurnya ka wajib, maka na ampun korban satu kada boleh makan. Kemudian membaginya wajib lawan nang fakir miskin. Wajib lah, kada boleh nang kawan nukar daging 2 kilo tuh dibari juga jangan. Jangan. Nah, itu kalau wajib tadi jatuhnya. Nah, inggih kalau nang jati karena kada dibuat sunat jadi wajib, atau najar tadi kan itu wajib jangannya. Kalau nya korban sunat itu boleh nang ampun korban memakan, bahkan disuruh nang paling bagus dagingnya sekali makan. Nah, cuma kita ngaran adat kada kawang makan jasa, kada purun makan jaya lah aja kada bapak ya. Ini kada bapak ya, maksud kada itu kada nang diwajibkan makannya kada, cuma boleh memakan. Korban sunat itu boleh memakan. Kemudian membaginya kalau korban sunat boleh siapa aja hendak. Inggih, kadang-kadang nang berduit juga nya. Ya katanya kau aja nih, jadi kan barataan boleh kayak itu, barataan boleh nang sugih kan nang kada kah, ingin hari makan daging aja kah kada kah, ingin nang dagang daging atau minta juga misalnya itu ya kan, artinya apa boleh aja. Nah, kenapa kadang-kadang korban sunat. Nah, jadi itu aja. Jadi kita apiki itu kata-katanya, ya kah? Nah, kita apiki kata-katanya. Nah, waktu bawakil kita lajin tah. Nah, alhamdulillah ya Allah, inggih di majelis salin lah kita mengadakan tiap tahun 2 ikong, 1 ikong. Kayak itu bang, mulai nukarnya ulun sudah. Inggih buat korban sunat. Nah, akadnya buat korban sunat. Menyembelihnya bawakilnya buat korban sunat. Kenapa? Maafiki kita deh. Nah, ya kah? Nah, inggih. Nah, sudahlah. Nah, inggih. Nah, itu diantara masalah korban tadi. Disunatkan benar bagi tiap-tiap orang yang ada di dalam rumah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu yang manfaat bagi kita, dan mudah-mudahan diberi taufik hidayah kaum mengamalkan, dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amal kebaikan kita dan membalasnya dengan pahala yang berlipat ganda. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kabulkan segala hajat kita, mudahkan segala urusan kita, dan kabulkan daripada segala permintaan permohonan kita, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala luaskan rezeki kita yang halal, mudah dalam mendapatkannya, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan kita baratan ziarah Makkah dan Madinah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita hidup beriman sempurna sampai nanti mati membawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma